الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Шех кхерар лойла вайна. Бусалба вежарий, тахана хӀора а шен дегӀе хьаьжча, бӀаьрса гуш вай. ЦӀена дилха а ду вайна тӀехь. Дала Ша чо кхоьллинчу меттехь хаза чо а болуш, мас йолуш, АллахӀ Дала дуьйладала а, дахка а, дистхила моттанаш а белла, могушалла елла-кх вайна. И могушалла дӀаяьллачу бен ца хаьа эцу ниӀмат, эцу могушаллий. Шега лазарш даьхкича бен ца хаьа ша паргӀат Ӏаш хиллий. Тахана хьо бӀаьрса эца волавелча, мел дукха ахча делча а бӀаьрса эцалуш дац хьуна. Тахана АллахӀ Дала хьуна кхоьллина хила болуш болу, хаза хила болуш болу бос, и чкъор хьан телхинчул тӀаьхьа, и чкъор эцалуш дац хьуна. Иштта дегӀан меженаш, церан мах ба а бац, АллахӀ Дала тахана вайна елла хила йолуш йолу могушалла, цуьнан хьакъ дӀадала а, АллахӀна хьалха а цуьнан шукур да а, вайн ницкъ кхочур боцуш, АллахӀ Дала оццул даккхий ниӀматаш делла вайна хӀара дегӀан могушалла яларца. Нагахь санна хьо дегӀехь лазаро хьийзош воцуш хьо могуш валахь, хьуна дӀахаалахьаний, хьо вехаш ву хьуна, хьо инзаре вехаш аьтто болуш ву хьуна. Хьо къе мотт хьан йиш а яц хьуна, АллахӀехь там болуш дац хьуна. Хьо къе моьттина, жимма а, реза воцуш хьайгара хӀума далийта а, ойла хьайн даг чу яйта хьан бакъо йолуш вац хьуна. Ма дукха нах бу-кх тахана, дӀахьаьжча хӀумма а ца гуш, схьаладоьжча хӀумма а ца хезаш, хьалагӀитта йиш йоцуш, шайн дахарехь буьйлабала, арабовла, шайна уллехь болуш болу шайн дай-наной га лаьаш. И могушалла йоцуш нах мел дукха бу вайн кху дуьнен чохь. Цхьа стаг вуьйцу, эцу стага дуьйцу эцу видеоролик тӀехь. Дуьнен чохь хӀун лаьара хьуна боху, къаркъала виллина ву иза. Цкъа шен дахарехь а гӀоттур волуш вац иза, я охьахуур волуш вац иза. ХӀун лаьара хьуна кху дуьнен чохь аьлча, эцу стага хӀун боху хьовсийша шайн, бусалба вежарий? ВаллахӀи, боху цо, хӀара кху дуьнен чу синкъерамаш ма ца безара шена. Шена АллахӀан хьакъ ма-дду, Ӏуьнкур а вахана, сужуде ваха лаьаш вара ша, кхин цхьа а хӀумма оьшуш вацара ша, боху цо. ВаллахӀи, тахана сужуде даха а, АллахӀ Делан дуьхьа къахьега а, ма могушаллаш яра вайгахь, ма чӀогӀа ледарло еш ду-кх вай, бусалба вежарий. Цхьана замангахь цхьа кхо стаг вийна-кх АллахӀ Дала. Муха кхо стаг хилла иза аьлча, цхьаъ а бӀаьрса доцуш хилла, цхьаъ а тӀера дилха дахкалуш хилла, ва шолгӀаниг а тӀехь мас йоцуш, коьса олу-кх цунах. ТӀехь цхьа а мас йоцуш, цхьана а меттехь мас йоцуш хилла-кх, чо боцуш. И кхоъ а ахь ойла йичи, чӀогӀа хала цамгар ю иза. Нахана юкъаваьлча тӀехь цхьа а чо боцуш верг жирга хета. ТӀера дилха дахкалуш хила волуш волу нахана уллехь а ца веза. БӀаьрса доцуш хила волуш волчун кху дуьнен чохь хӀун синкъерам хир бу, хӀара дерриг дуьне цуьнан дӀаделчий. И кхоъ АллахӀан зе лиира. Уггаре хьалха цо шен малик дахийтира тӀаккха, барс цамгар йолчун. Барс цамгар хӀун ю, эцу замангахь лечить ялуш ца хилла, дарба лелалуш ца хилла, тӀера дилха дахкалуш. ТӀаккха и дахкаделлачул тӀаьхьа дегӀан меженаш яхкалуш, тӀаккха адаман уллехь вуьтуш ца хилла, йистхвоккхуш хилла иза. И барс цамгар йолуш волчун тӀедахана и малик тӀаккха, Делан омранца. Цо аьлла цуьнга: «أي شيء أحب إليك؟» Хьенех, аьлла, хӀинца хӀокху дахарехь уггар дукха хӀун дезара хьуна? ХӀун лаьара хьуна? Вукхо аьлла-кх, хьовсийша: «لون حسن وجلد حسن». Делахь, нехан санна хаза бос болуш, Нехан санна хаза дилха а долуш хила ма лаьара шена-м. قد قذرني الناس, нахана жирга ма хета ша. Наха шайна юкъа а ца вуьту ша. Нах тӀе а ца богӀу шена. Ша жирга ваьлла ша. Дилха дахкаделла шена. Нах санна цӀена дилха а долуша хила ма лаьара шена аьлла. فمسحه فذهب عنه. Оцу малико киг хьаькхира цуьнан. Киг хьаькхарций, дӀаделира цуьнан тӀера, ша дерриге хила ма-веззара дӀанисвелира иза. Цул тӀаьхьа элира цо: «Даьхнех муьлхарг дукха дезаш ву хьо?» — аьлла. Вукхо элира: «Эмкал даьхни дукха дезаш ву ша», — аьлла. Цо цунна елира цхьа эмкал. Ша яхка герга йолуш йолу эмкал елира. Цо элира: «АллахӀ Дала беркат дойла хьуна кху эмкалехь», — аьлла. И малик ицце дӀаделира. Цул тӀаьхьа Акъраъ волчун декъа тӀехь цхьана а меттехь чо боцуш хила волчу, куьйса волчу стагана тӀе вахара иза, дахара и малик, адамийн суьртахь тӀе дахана-кх иза. Цо элира тӀаккха: «Хьанех хӀун деза хьуна кху дуьнен чохь уггар чӀогӀа?» — аьлла. Вукхо элира баха: «Нехан санна хаза цӀацкъам долчохь цӀацкъам болуш, тӀаккха шен кортехь мас йолчохь мас йолуша, адам санна хила лаьара шена. Нахана ца веза ша иштта, нахана шена уллехь ца веза, шена тӀе а ца богӀу шена нах, нах санна хила лаьара шена», — аьлла. Оцу малико киг хьаькхира цунна, гӀоли хилла дӀавахара иза. Дисина долу адам санна, та а велла дӀавахара иза. Цул тӀаьхьа цо элира: «Дуьненан даьхнех уггар дукха хӀун деза хьуна, муьлха даьхни деза хьуна?» — аьлла. Вукхо элира: «Бежанаш дукха дезаш ву ша, бежана дукха дезаш ву ша», — аьлла. Цо бахка безаша, иштта цхьа безам делира, элира: «Дала беркат дойла хьуна кхуьнгахь», — аьлла, ицце дӀаделира и малик. Цул тӀаьхьа бӀаьрса доцуш волчунна тӀе дахара и малик. Адамийн суьртахь тӀе дахана иза, цо элира: «Хьанех», — аьлла. И хабар дуьйцу уьш: «ХӀун дезара хьуна кху дуьнен чохь уггар чӀогӀа? ХӀун лаьара хьуна?» Вукхо элира: «يرد الله إلي بصري», АллахӀ Дала шен пхьаьрса юхадалар дезаш вара-кх ша. Оцу малико киг хьаькхира цунна, и бӀаьрса юхадеара цунна. Элира цо: «Дуьненан даьхнех муьлха даьхни дукха дезаш ву хьо?» Вукхо элира: «Жа дукха дезаш ву ша, уьстагӀий дукха дезаш ву ша», — аьлча, цунна уьстагӀ белира цо, АллахӀ Дала беркат дойла хьуна аьлла, и малик и волчуьра дӀаделира. Цул тӀаьхьа цхьа зама елира. ДогӀу эмкалш елла волчунна бӀаьрго ца лоцу кепара оццул чӀогӀа даьхни дебнера. Бежанаш делла волчунна бӀаьрго ца лоцуш оццул яккха дукха бежана долуша, оццул чӀогӀа деббера, уьстагӀий долчун жа оццул чӀогӀа дебнера. Дукха даьхни долуш, букъ аьтто болуш, могуш волуш дӀахӀоьттинера кху стаг. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала зе волийна ма вара шиъ, чекхваьлла ма вац шиъ. И барс цамгар йолчун, дилхан цамгар йолчун тӀедеара и малик. Муха деана хьовсийша? ХӀара хьалха ма-хиллара куцара деана-кх. ХӀара хьалха могуш воцчу хенахь муха вара? Изза куцара. Иштта дилха даккхаделла а волуш, иштта жирга а волуш, иштта хьажа йогӀуш а волуш, цуьнан суьртахь цуьнан тӀе а деана, цо элира-кх: «Ма миска стаг ву ша. Ма гӀаддайна шиъ. Цхьамма дӀакхача везаш ма вара ша. Ма ницкъ бац шен хӀара некъ чекхбаккха. Ма вуьш ваьлла ша хӀоккхахь. ХӀинца ахь гӀо ца дахь шена, дан хӀума ма дацара шен. ГӀо дахьара ахь шена, даьхни хьайна делла волчу АллахӀ Делан дуьхьа, хьайна хӀара хаза бос белла волчу АллахӀ Делан дуьхьа, хӀара хьайна хаза могушалла елла волчу АллахӀ Делан дуьхьа цхьа уьстагӀ боьхура ша хьоьга», — аьлча, хьовсийша. Эмкал яй хӀара. Дуьххьале эмкалш деллаг ма ву. Цхьа эмкал лахьара ахь, эцу эмкал тӀе а хиъна дӀагӀур вара ша аьлча, хӀокхо элира баха: «ДӀаваллахьний, хьо воцург дукха бала бу шен, дукха хьакъаш ду шен, дукха декхарш ду шен, дӀаваллахь, шена гучура», — аьлла. Хьовсийша. Цхьана замангахь вахкалуш хила волуш волу стаг, АллахӀ Дала шена дика болх буьтуш, оццул дукха даьхни а делча, и даьхни оццул деба а дича, шен хьалха хилла долуш долу хьал дицделла цунна. Ша хьалха мила вара дицделла цунна. Ша хьалха мила хилла дицделлачун хӀун хуьлу хьовсалаш тӀаккха. ТӀаккха элира хӀокху малико: «Делахь, хьанех, шена хьан вайзийте моьттуш ма ву хьуна ша. Хьо вацара цхьана замангахь ша санна дилха дахка а луш, наха жерга а ваьлла, наха шайна улле а ца воьдуш, улле дӀа а къастийна лаьтташ верг вацара хьо», — элира баха. «Миска вацара хьо, АллахӀ Дала юха могушалла юха а ерзийра хьуна. Юха хӀара даьхни а делира хьуна». Вукхо элира баха: «ХӀан-хӀа, хьо галваьлла, хьан вуьйцург ша вац хьуна. Ша шен дайшкара дуьйна дӀа охьа, хӀара аьтто иштта охьабеана бу шена, дӀавала, хабар ца дуьйцуш», — аьлла, АллахӀ Дала шена бинчу дикачу балханна инкарло йира цо. ТӀаккха оцу малико элира: «Нагахь санна хьо харц луьйш валахь, хьо хьалха ма-хилларчу хьоле гӀойла хьо», аьлла. «Хьо нагахь санна харц луьйш валахь, хьо хьалха хиллачу хьоле дӀагӀойла хьо», аьлла. Цо и доӀа дарций, дерриге даьхни дӀа а даьлла, ша хьалха ма-хиллара вахкавелла дӀавахара и стаг. Цул тӀаьхьа оцу коьса волчу стагана тӀе вахара иза. И хьалха ма-хиллара куьцара, цхьа а тӀехь цхьа а чо а боцуш, нахана жирге а волуш, къе а волуш, тӀехь цхьа а лаг бедар а йоцуш. ТӀе а вахана цо элира: «Хьанех, ма чӀогӀа гӀаддайна шен, ма чӀогӀа миска стаг ву ша. ГӀо дахьара ахь шена. Цхьа жима аьтто бахьара ахь шена, ма дукха бежнаш ду хьан, цхьа бежана лахьара ахь шена», аьлчи, и узар яра ша, цуьнан чурмер яра ша, хене вер вара ша, гӀо дахьара ахь шена аьлчи, цо вукхо санна: «ДӀаваллани, хьан боцург дукха баланаш бу шен, дукха белхаш бу шен, дӀавала», элира. Оцу малико элира тӀаккха: «Шена хьо вовзийте моьттуш ма ву хьуна ша, тахана ша санна, тӀехь цхьа а чо а боцуш, нахана жирга а хеташ, нахана веза а ца везаш, нах хьайна тӀе а ца боьлхуш лаьтташ ма вара хьо, къе ма вара хьо, цхьа а хӀумма а ма дацара хьан, со санна къе ма вара хьо». Вукхо элира: «ХӀан-хӀа, галваьлла хьо, хӀара даьхни шен дайшкара дуьйна охьаду шена, ахь дуьйцург бакъ дац», аьлла. Оцу малико элира: «Нагахь санна харц луьйш валахь, хьалха санна къе а волуш, хьалха санна нахана жирге а волуш дӀахӀоттийла хьо», аьлла. Оцу малико и доӀа дечу юханехьа, и дерриге даьхни дӀа а даьлла, хьалха ша ма-хиллара дӀавахана иза. КхоалгӀа цхьаъ висина, бусалба вежарий. Оцу кхоалгӀачуьнга тӀедеана и малик. И хьалха санна, и хиллара куьцара, тӀехь лартӀехь бедар йоцуш, тиша бедарш а йоьхна, бӀаьрса гуш доцуш, иштта шен гӀаж Ӏуьттуш, тӀе а вахана, цуьнца къамеле ваьлла, цо аьлла-кх: «Миска стаг ма ву ша, некъа араваьлла, цхьана некъа воьдуш ма вара ша, ма чӀогӀа гӀаддайна шен, гӀо дахьара ахь шена, АллахӀ Делан дуьхьа гӀо дахьара ахь шена, шена цхьа уьстагӀ лахьара ахь», аьлла. Вукхо элира боху: «Цхьана замангахь ша ма вара хьо санна. Цхьана замангахь хьо санна къе вара ша. Хьуна тӀехь санна тиша бедарш яра шен. ХӀинца хьо санна бӀаьрса ца гуш вара ша. АллахӀ Дала дика бохам бира шена. БӀаьрса юхаделира шена. ХӀара дерриг даьхни делира шена АллахӀ Дала. ВаллахӀи, хӀара дерриге даьхни Делан дуьхьа хьайна дезачулца дӀадахьа бакъо ма елла ша хьуна. ХӀара дерриге дӀадаьхьчи, хьоьга дош эр долуш ма вац ша Делан дуьхьа». АллахӀ Дала шена бинчу дикачу балхана шукур деш ву иза. Дала шена делларг шен хьал хила долуш долу хьал диц ца делла цунна. ТӀаккха оцу малико элира боху: «ХӀан-хӀа», аьлла. «Шу кхоъ вара зуьйш. Иштта хьанех вара, иштта цамгар йолуш волу. Хьанех вара, иштта цамгар йолуш волу. Цара инкарло йира АллахӀ Дала шайн бинчу балхана. И шиъ дакъазаваьлла хьуна. Хьо хьайна бинчу балхана шукур деш вара хьо. Хьайн хьал хила долуш долу хьал дицдеш вац хьо. АллахӀ Далла муьтӀахь ву хьо. АллахӀ Дала беркат дойла хьуна. АллахӀ Дала беркат дойла хьуна», аьлла, и малик иштта эцце дӀаделира боху. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала дуьнен чохь зер вочу агӀор дац шуна даиманна а. Дикачу хӀуманна тӀехь зуьй хьо АллахӀ Дала. КӀелхьара муха вер ву хьо АллахӀ Дала зуьйчу хенахь вочу хӀуманца, халчу хӀуманца, цамгарца хьо зуьйш валахь, халонашца хьо зуьйш валахь, хьан кӀелхьарвала цхьа некъ бен бац хьуна, хьо собаре хила веза хьуна. Нагахь санна АллахӀ Дала аьттонца, паргӀатонца, маршонца, могушаллица хьо зуьйш валахь, цунах кӀелхьарвалар АллахӀ Далла шукур дар ду хьуна. АллахӀ Далла хьо хьеставалар ду хьуна. Нагахь санна хьо аьтто болуш валахь, хьо таро йолуш валахь, цунах хьо кӀелхьарвалар иза ду хьуна, хьайгахь долуш долу даьхни хьо сагӀина луш хилар, цунах закат хьо дӀалуш хилар. Хьайн бусалба вежаршна гӀо-накъосталла деш хьо хилар, и цхьа некъ бу хьуна цунах хьо кӀелхьарвалар. Нагахь санна и ахь боху ца бинчул тӀаьхьа хьо дакъаза вер ву хьуна, дуккха а даьхни долуш, хьайл миска стаг воцуш, кху дуьнен чохь миска волуш кхелхар ву хьуна хьо. Нагахь санна хьан дегӀехь ницкъ балахь, я хьайгахь ницкъ болуш, хьо бӀа болуш хьо валахь, цунах кӀелхьарвалар ду хьуна хьо нийсонна тӀехӀоттар. Хьайгахь ницкъ бара аьлла, хьайгахь хьал дара аьлла, эцу тӀехӀоттар доцуш, бакъонна тӀехӀуттур ву хьо, миска стагца кӀеда-мерза хир ву хьо, миска стагана гӀо деш хир ву хьо. И цхьа некъ бу хьуна эцунах Дала хьо зуьйчунах кӀелхьарвалар. Амма дакъаза вер ву хьуна хьо, нагахь санна хьайгахь ницкъ бара аьлла, хьайгахь хьал дара аьлла, зуламан дехьа ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха хьо дакъаза вер ву хьуна. وإذا غرتك قوتك على الناس, нагахь санна хьайгахь болуш болу ницкъо адаман тӀехь, хӀорш-м сол лахара бара, хӀокхарна тӀехь соьхь ницкъ бара аьлла, оцу хӀумано хьо Ӏехо волийча, оцу агӀор хьайн ойла кхоллаелчу хенахь, ахь диц ма делахь цхьа хӀума: تذكر قوة الله عليك, АллахӀ Дела хьайна тӀехь болуш болу ницкъ биц ма белахь. АллахӀ Дела хьайна тӀехь болу ницкъ ма бицбелахь. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала делла долуш долу ниӀматашна шукур дар иза ду, маттаций ду, хьан дегӀан меженций ду, хьан леларций, хьан вахарций ду хьуна. АллахӀана лаьа хьуна, ахь хьайн маттехула шена шукур дан лаьа аса АллахӀана. Ахь хастамаш бан лаьа цунна, «АлхьамдулиллахӀ» ала лаьа аса АллахӀана, ша хьуна ниӀмат делча, хьовсийша. И барс цамгар йолуш хила волуш волниг, АллахӀ Дала оццул ша тавина, оццул даьхни шена делла, оццул хьал долуш ша дӀахӀоттийча, оццул дукха эмкал шен йоллушехь, хӀетте цо цхьа эмкал тӀехь бӀаьрмецкал яр бахьана долуш, и цхьа эмкал ца ялар бахьана долуш, أخذ الله كل إبل وصحة. АллахӀ Дала и ерриге эмкалш хьаяьккхина цуьнгара. Могушалла а схьаяьккхина цуьнгара. Иштта чолханиг а вара. Цхьа бежана цо кхоодар бахьана долуш, ша дерриге а АллахӀ Дала схьадаьккхира цуьнгара. Цундела даиманна хаа дезаш ду-кх, цхьанхьа ледарло яларций, хьо массо а хӀуманах вала тарлуш ву хьуна, АллахӀ Дела хьуна оьгӀазваханчул тӀаьхьа. Даиманна а, кху дуьнен чу хьо вехачу замангахь, хьо дуьнен чуьра хьо дӀаваллалц, АллахӀ Дала хьо зуьйш, мичча хенахь хьо зе тарлуш, мичча хенахь хьуна фитна тӀеӀоттадала тарлуш дуй хууш, Ӏалашвала везаш ву-кх вай хӀора а, сийлахь волчу АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах Ӏалашдойла вай. Дуьненан даьхни хьоьгахь хилар, иза дац хьуна хьо дика стаг хилар билгало яц иза. Хьо дика стаг хила мега, хьо вон стаг хила мега. АллахӀ Дала шен пайхамар Сулайманан, Сулим-паччахь олу вай, Сулайман-пайхамарна чӀогӀа дукха даьхни делла хилла цо. ЧӀогӀа дукха ницкъ белла хилла цо. Хьо дуьнен чохь долуш долу джиннаш тӀехь цо аьллачун муьтӀахь долуш, хьо дуьнен чохь мехаш тӀехь цуьнан муьтӀахь болуш, оццул Дала, оццул чӀогӀа дуьненан хьал делла хилла цунна, оцу шен пайхамарна. Иштта АллахӀ Дала шен оццул чӀогӀа хила волуш волу мостагӀа Намрудана а иштта дукха даьхни делла хилла. Далла гергахь дуьненан даьхнинца дикий, вон уьш далахьара, шен пайхамарна а, шен мостагӀчунна а цхьатерра дуьненан даьхни делла хир ма дацара Дала. Вай пайхамар волу замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Рум паччахьнаш, Перси паччахьнаш, уьш кӀедачу меттигашкахь, чӀогӀа шайн даараш долуш, дуккха а шайн маларш долуш, шайн дӀабийшар кӀеда меттанаш болуш, шайна тӀехӀиттина дуккха а нах болуш, деши пхьегӀанаш, деши Ӏайгнаш яамаш ю замангахь, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу замангахь муха Ӏийна, миска Ӏийна иза. КӀирнашкахь, беттанашкахь шен чохь яаме пеш ца латош, цӀе ца латош, оццул дукха хан йолуш хилла. ХӀо дуьнен чуьра вуззалц яаме дӀа а ца вахана вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лаьтта дӀавуьжуш Ӏийна вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша зина волчу замангахь бехаш болчу нехан жа дажош Ӏийна иза, цхьа кӀеззиг луш йолчу хӀуманна, عاش فقيرا, шен дахар миска волуш даьккхина цо, ومات فقيرا, ша дӀакхелхачу хенахь бухахь состояние юьтуш ца вахана иза, хӀумма а ца дуьтуш дӀавахана кху дуьнен чуьра. وهو أكرم خلق الله على الله. ХӀетте а оццул миска волуш хила волуш волу иза, АллахӀан уггар дукха везарг ву-кх иза. АллахӀан гергахь уггар сийлахь верриг ву-кх иза, бусалба вежарий. فإذا أعطيت فاشكر. Цундела нагахь санна АллахӀ Дала хьуна аьтто биний, АллахӀ Дала хьуна даьхни деллий, «АлхьамдулиллахӀ» алалахьний, шукур делахьний, АллахӀ Далла муьтӀахь хилалахьний, комаьрша хилалахьний. وإذا منعت فاصبر. Амма АллахӀ Дала ризкъангахь хьуна гатто йинехь, собаре хилалахьний. Цундела, бусалба вежарий, вай ма хьадо сема хила дезаш. Даиманна лардала дезаш ду. АллахӀ Дала къематде даллалц иштта и маликаш тӀе а дохкуьйтуш, вайна хийла хаа а ца хууш, адамийн суьртахь вайна дуккха хӀуманаш тӀе Ӏиттаделла хила тарло шуна. Къематде даллалц эцу малайкаца АллахӀ Дала вай зуьйр долуш ду шуна. Цхьана а меттехь Дела реза воцчу кепара ша гайта мегар долуш дац-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا». И эхарт ша хьанна кечдина боху? Оцу эхартахь долуш долу ялсаманин ниӀматаш, и ялсамане ша хьанна кхоьллина, и ялсамане ша хьанна кечйина боху АллахӀ Дала? Ша латта букъа тӀехь волчу замангахь, ша зуьйчу меттехь волчу замангахь лакхе ца лоькхуш, кӀеда-мерза а хилла, собаре а хилла, латтахь бохамаш а ца беш, латтахь Ӏеса ца лелаш, нахана юкъахь зуламаш а ца деш, кӀеда-мерза, цӀена чекхваьллачунна, царна кечйина ю-кх ша эхарт керт. Церан ю иза. «والعاقبة للمتقين». И ирсе йолуш йолу тӀаьхье шех кхер хилла болчарна ю боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шех кхерчарах дойла, бусалба вежарий. Имам Ахьмад, Дала къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да хилла волуш волу, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге а ала мегар долуш, хьадисаш дагахь хууш хилла воккха мухьаддис, баккъала Делан гергара стаг ву иза. И дӀакхелхачу замангахь иблис деана хилла боху цунах. Хьажахь аьлла, хьовсийша, и дӀакхелхачу замангахь тӀехь и Ӏехо гӀоьртина-кх иза. КӀелхьарвели-кх хьо шех. Шега Ӏеха ца вайти-кх ахь хьо. Хьовсийша, фитни къамел. Шех кӀелхьарвели-кх хьо аьлча, имам Ахьмада аьлла боху: «ХӀан-хӀа, хӀинца хьох кӀелхьарваьлла ма вац ша», аьлла. ХӀара са шен чуьра арадаллалц, хьох кӀелхьарваьлла ма вац ша, Делан мостагӀа дӀадаллахьний аьлла. Цундела, бусалба вежарий, даиманна шена фитна тӀеӀоттадаларх, Ӏехаваларх ларвала везаш ву. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен динах дугӀун долуш долу фитнех Ӏалашдойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла а ша везар лойла вайна, шен элча везар лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.